Manyusul anak pueh-pueh. Kalau nak gadang anak nanti, jan buek-buek kalakuan model amak ko nak, nak, gitu ya. Model tu panah pasan. Dia pinjam. Ka anak model tu pasanan. Iyo. Kalau lah gadang nanti, jan buek-buek kalakuan model amak ko nak, nak. Manciluik di ladang urang. Jan buek-buek kasalahan model amak ko. Manjadi anak lain. Kemudian binatang yang lia jinak ka Nabi. Awak ado binatang lia yang jinak kapado awak? Tidak. Yang jinak e kadang-kadang amuah lari pado awak nak. Binatang yang lia jinak ka Nabi, ado suatu kali, yaitu sejarah Nabi. Nabi ko sedang berjalan samo anak angkeknyo, yaitu Zaid bin Arqam. Yaitu nyo bajalan-jalan di suatu perkebunan, yang mano perkebunan tadi ko dibuahi banyak buah-buahan, yaitu batiak, pepaya, kateh, sampelo, kaliki. Oh, tu deh. Ciek urang itu ya, namoi banyak. Perkebunan tadi ko dibuahi tu. Nabi bajalan-jalan di suatu perkebunan tadi. Bajalan-jalan, eh. Sudah tu, tadanga dek Nabi yaitu apo, urang yang minta tolong. Urang yang minta tolong ka Nabi ko. Ya Rasulullah, dalam apo tadanga dek Nabi? Tu mangko Nabi tadi ko salah satunyo mandanga suaro hewan. Apo, mengerti dengan suaro hewan. Tadanga dek Nabi. "Hai Zaid, lai tadanga dek engkau tu?" "Apo tu, ya Rasulullah?" "Lai tadanga dek engkau urang yang minta tolong?" "Tidak." "Kito cari nah," kecek Nabi ko. "Kito cari." Masuak Nabi samak, kalua samak, masuak samak, kalua samak, dak basobok tu. Sudah tu baru basobok, eh. Rupo e kijang yang sedang tajarek. Ndak urang rupo kijang tadi ko doh. Kijang. Kijang tadi ko sedang tajarek minta tolong kapado Nabi. Dengan suaro kijang lo ko. Jadi Nabi tadi ko mengerti dengan suaro hewan. Mangko minta tolonglah, yaitu apo, kijang tadi kapado Nabi. "Ya Rasulullah, tolonglah lapehan ambo. Anak ambo sadang arek manyusu di rumah, ya Rasulullah. Tolonglah lapehan ambo, ya Rasulullah." Oh, bakato malanyo kijang kapado Nabi, "Tolong molah lapehkan jarek di kangaki, anak alah di rumah, rasa urang dingiri, antah langanyo ngiduik, antah langanyo mangati, anak alah di rumah, rasa urang dingiri, antah langanyo ngiduik, antah langanyo mangati." Babunyi tu, eh? Pales. Bialah, nak ado. Bialah, yang penting awak ngarti, eh. Itu nyo gatik ganto namo itu. Wakatu muluik ado dibaco doa siak tu. Kiro-kiro awak nio ka makan santok. Awak nio ka makan santok mah kan ado urang tagak tu nah. Itu dibaco dek urang tu tu. Apo tu bahaso Arab, eh, yang acok dibaco urang siak? Wa atakal qutu yabki wa tadalal baina yadaika wa tijarat ya habibi indaka tubuyun nukuri. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Kan iyo nak, pala baik? Wa atakal qutu yabki wa tadalal baina yadai. Apo tu artinyo? Wakatu ni kijang tadi ko minta pertolongan kapado Nabi, tu di urang siak tu ado lo dibaco itu. Dibaco di urang siak tu. Wa atakal qutu yabki tadi. Nabi ko minta tolong ka, iyo tu kijang tadi minta tolong kapado Nabi, "Tolong ya Rasulullah, lapehanlah ambo ya Rasulullah. Anak ambo sadang arek manyusu di rumah ya Rasulullah. Tolonglah lapehan ambo ya Rasulullah." Tunggu dulu. Nabi tadi kan ado anak e nak? Iyo. Si Zaid tadi ko. Baiyo Nabi kapado anak tadi. "Weh Zaid, baa ko? Nan kijang tadi ko minta lapehan dek angku." "Eh, baa tu minta lapehan ya Rasulullah?" "Iyo, minta lapehan. Tapi nyo ka bajanji babaliak ka baliak ah. Iyo. Kecek ko? Iyo. Ah, tunggu dulu ya Rasulullah. Baa tu? Tasabuik urang kampuang mah. Iyo. Yang partamo, kijang lapeh ka rimbo, baluik lapeh ka gawang. Urang baru-baru pulang. Jan dinanti-nantian tu, dak ka babaliak tu doh, kecek. Model tu bana. Jadi, kepepah tahu urang kampuang tadi ko lah sajak dahulu, eh, ko, eh. Iyo. Ndak ka babaliak dah, ya Rasulullah. Kalau kijang tadi ko dilapehan ka rimbo, ndak ka babaliak ko dah lai. Yang partamo apo tadi? Kijang lapeh ka rimbo, baluik lapeh ka gawang, urang baru-baru pulang, jan dinanti-nantian tu ndak ka babaliak, gitu doh. Kan iyo ndak? Iyo. Batua tu. Ah, tapi kalau ndak babaliak, nyo ka bajanji kapado aku, wah, kecek Nabi. Iyo, iyo. Kalau ndak babaliak, beko ambo ganti saku kijang ko pitih ko, kecek Nabi. Ah, tu amuah ko tu kecek si Zaid tadi, yo. Iyo, iyo. Iyo, tu amuah lo dah. Ah, sudah tu dilapehanlah dek Nabi. Ah, sabalun lapeh tadi ko lah mandoncai, tang, tabang hambua ka dalam samak tadi. Ah, nampak dek Nabi tu, ah? Iyo, iyo, iyo. Nampak dek Rasul tu, ah? Kijang ka babaliak, kati lai ndak babaun tunjuak mah dah, kecek. Beko kalau ndak babaliak, nyo ka bajanji ka ambo mah. Ndak babaliak, ko ambo ganti siko kijang ko, ah. Ko pitih ko, ah. Ah, sudah. Iyo. Sudah itu, tibolah nan kijang tadi ko di rumah. Ah, nan kijang tadi ka anak, "Oi, nak kanduang sibiran tulang, ubek jariah parai dadaman, siningin tampa di kapalo, manyusulah nak, bueh-bueh." Amak babuek salah, nak. Manciluik di ladang urang tu. Mancilok, Ibu. Iyo. Mancilok di ladang urang atau manciluik. Manyusulah nak pueh-pueh. Mungkin ini pertemuan kita untuk terakhir kalinya, gitu. Bahasa Indonesia lo, Ibu. Iya, iya, iya. Manyusulah nak pueh-pueh. Dimasuak. Ah, model tu lo, Pak. Iya, iya. Yo kan tu model kijang lo, Pak. Model kijang. Kalau awak kan model tu, ya. Ah, manyusulah nak pueh-pueh. Kalau nak gadang anak nanti, jan buek-buek kalakuan model amak ko nak, nak, kecek. Model tu pada pasan. Kayak kijang. Ka anak model tu pasan, eh. Iyo. Kalau lah gadang nanti, jan buek-buek kalakuan model amak ko nak, nak. Manciluik di ladang urang. Jan buek-buek kasalahan model amak ko. Siak kapado anak tadi ko. Iyolah. Ah, sudah tu Nabi sedang duduak-duduak. Sabalun kijang tadi ko tibo babaliak-baliak, Nabi sedang duduak-duduak, eh. Iyo. Ah, di suatu batang kayu samo Zaid tadi ko. Ah, nampaklah dek urang paladang tadi ko. Nampak dek ladang lah sungkeh. Sia manyungkeh ladang ko? Nampak lah manganai ladang bantuak emak ko je. Iyolah kanai mukasuik ko. Iyolah kanai. Iyo. Sia mamakan ko? Dicaliak jarek tadi labiah. Ah, lai badarah mah. Ma ko tawan eh. Ah, mangko Nabi ditanyo lah ka Nabi. Sudah ditanyo, eh, "Ya Rasulullah, nampak ko engkau tawanan ambo? Atau yang lah tajarek di siko ko, ah?" Ah, kecek Nabi, "Ambo lapehan tadi." Ah, tu merah mato paja tadi ko. "Batua lapehan. Ambo siang ari jo patang jo pagi sampai malam batanggang untuak manjago tanaman ambo tadi ko. Sampai batanggang, eh, pagi jo siang, ah, tu dimakan, diabihan, eh, labiah modal ko sagalo macam bagai. Ah, tu balapehan dek Rasulullah." Kecek ko? Tanang. Ba tanang, eh. Nyo ka bajanji, ka babaliak, ka ambo baliak. Jadi tanang lah beko, kecek Nabi. Nabi ko urang tanang. Iyo bana tu, iyo. Kalau ndak babaliak beko, ah. Ambo ganti sako ko kijang, ko pitih ko, kecek Nabi. Ah, tu amuah tu kecek urang baladang tadi, amuah logi. Ah, sudah tu iyolah. Sadang nyo motota tadi ko. Mongkongkok kijang tadi ko balakang. Iko sejarah yang harus awak tahu lo ko, Mak. Dalam maulid ko. Mongkongkok kijang tadi ko di balakang. Ah, kecek Nabi ko, nampak dek Nabi kan. Ah, ko kijang tadi, ah. Ah, ko nyo kijang tadi ko, ah. Kecek Nabi. Kan tibo tu. Tamanuang lah urang paladang tadi. Ah, nan dimanuang nyo. Tanak lah nasi, uwok lah lado, tunggu sabanta nak nyo masak, didanga kaji angkuah ka dado, pareso-pareso tantang diri awak. Baa nan diri awak sabana? Iko nan kijang tadi ko apo ko? Urang ko apo? Bantuak ambo baduo deh. Binatang, kecek awak tu dah. Kan dah urang eh ko tu nak. Ah, kijang tadi ko urang ko? Hewan. Baso apo, eh? Hewan. Baso kasa itu yang binatang tadi tu lah. Ndak urang ni kijang tadi ko doh. Tapi janji kapado Rasulullah. Ah, tanak lo nasi wak lah lado. Awak ba? Kaji ko kan guno tu awak nak. Sedangkan kijang lai tapek janji ndak urang itu doh, hewan. Awak ba? Lai tapek lo janji awak. Ka sia awak bajanji? Ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran menuliskan, "Alastu birabbikum?" Qalu bala.